بسم الله الرحمن الرحيم. Watrangazadji, rimhudhurishani pvanu usiku wa leo, dje rizungumze mbapvi hama nde namna ikao si uzifanya si nanyi, ma coordinateur wahe she isiwa sha Ngazidja. Ikao wanu ndo washangirizi wahuu harimwa ye mabavu yahatru, harimwa ye siasa ya nyumeni ya leo, yahe CRC. Ikao ndo mwenda mbio wa mdji ya ho malahoni no mirani no mabangweni, washanyishi, opveza matso wahe siasa yahe mhuu wahe daula, Al-Imam Ghazali. Mada wo muhimu wa leo ndo ukaya, ngaritsahao rifanye appel ya huo mamilitants wahe CRC ha mwandisa wa maruhe no nondo randzi. Ngariwaparao ha djiku harimwa zi micro zinu, wahime, wamaruhe, warenge ze ndrongoo ho mihono mili hama nde hali ikao wozidjuwa uzifanya. Na si baada rizambao harimwa zi micro zinu ngaridjo udirende harimwa ye mabavu yahatru, raeneze ye fikira yinu. Haukaya ye mhuu wahe daula hamba harende. Hamba harende, haukaya rangu 2016 na leo, eka rendo jimlisa zafanyishiha, rifanise ne zinu zizapvira pia, kapvatsi wizani wa upima. Sha le kiwe lilo le djindji, bila shaka nde laho warimao. Na ye kisiasa ya kiparti, ye iremao yokana nvuu, yokana mbio nkali, yokana zindji zo hamba, rane iruma. Sha sisi ngarirumao, rangu leo hata leo, ngasina zindji za hwamba sha ridaza. Inge ika udja pvanu leo rambiye mamilitants wahatru kana wahime, wamaruhe, rihime, rambe izo rafanya. Hauka karina unyesa, karendo ndjia hamba handzima handzima, zitrendwa zafanyishiha zema, za usisa, za uhantsi emishindzi ya mwendo usoni yahe ntsi, na nda yinu émergence. Ukaya ngaridjo hadisa yapvo, rionese ukaya ngasina zo hamba, uka rirende. Kweka hundru angalia, ngaridjo uhabili o mamilitants watsi uke wahara, na walaiye, rihime, rambe izo rafanya. Ronese ezafanyiwa, neni zo zilo ndziani zidjoka ufanyiwa tsena. Hauka rifanya maha 47 takriban ya uhuru, eka rendo ufanya haina bilan ya haina yezi yapvira, eka rendo idindzangane ya leo, kapvatsi mdindzano kaundo duka kido mkini. Haukaya rika upvira maha na maha yahidja. Tsi mezi, maha yahidja. Apvaha ngarendo runiha pvo masihu, runge kaka runiha pvo mtsana. Sha ngaruniha. Ze pare zaka hunu pia zika zipvuha, kapvatsi pare yaka upvirishi. Apvaha ngapvo nusu zasa zafanyiwa. Zasa zilo ndziani zifanyiwao, na zilo harimwa mpango zidjoka ufanyiwa. Apvo harimwa muda utso hule yapvo, e Komori pia ngaridjo hizungusa ndzima. Apvo harimwa muda utso hule yapvo, e mwade mkomori kana uroha pvondze. Uka El Maarouf nge pvanu ngipangiwao. Riono ukaya mndru hazi mse wa sirikali, haka upvira mezi 6 hwenda 10 hata mwaha, raye djalipvwa mbahi, apvaha mwezi ngulipvwa mbe ndo hayi. Apvo ridjo habili rambe mkomori ukaya kushukuria mbapvi. Bora yi. We mndru ulo harimwa eshindo sha volovolo, waka ukantsi harimwa wo bwabwa ula. Leo walekeze shindo shila, wale mandza amba alhamdulillah. We mndru waka ulapva nanda Mitsamihuli ufanye lera 5 harimwa gari. Leo ufanye dakika 30 kwe umira Mnyezi Mungu amba alhamdulillah. We mndru waka ulawa shile nda Dimani ufanye lera 5, leo ufanye dakika 15, kwe umira Mnyezi Mungu bo mwanadamu. Raisi wahe daula hafanya izo pia, haridinge ndziani kufanya izo, iho nda hunu Ngazidja ndiho nahamba. Sha pvo renda Ndzuwani ngapvo zindjana izo. Renda Mwali ngapvo zindjana izo. Na pvo wanadamu kwatsutoshiha. Naam, c'est normal watsitoshihe. Haukaya, emahutadjio ngayo mendji. Emahutadjio ngayo mendji hauka rifanya maha mengo, hwenda koza rende, leo ndo randisao. Omshindzi wa leo wandiswa ne raisi wahe daula. Ngariomba Mnyezi Mungu udungiye. Sha pvasi dje Mungu ndo dadjari ndisa zéro tsena. Eni djoka ngutsaho yezi, na ndo dungiya yapvo. Kame katsidja, ngamdjwendjeza heli kadha, sha mndru atsambe ukaya roho heni kendji. Ngarandzao riambiye ukaya emamilita watsike wahara, ola iya tengweni wambe mi mndru wa CRC. Hauka eka mndru nge mndru wa CRC, apvo ngena mtsango yatsanga harimwa emasihu. We militant wa CRC leo ulo hazini. Na we militant wa CRC utsi hazini leo, bo ndo pia ngwao. Na rilewana ndo ukaya zihawasi wakati zo kazitsodjila haini mwanadamu wakati udzima. Apvo leo zidja mdzima hundru ngulo, we watsuhundra ngodjo hundra mawe. Nana we ulo pvondze ra watsuhundra ntso, ba ngodjo hundra place ha. Hauka eka rishangiriya yezi ya Ali Imam Azali, hena mna ikao ndo yandisa inu, ngarifikira uka haina mdzima ndasi ngudjo layani. Nukana unwa fumbu, sha ngudjo nwa madji ya zimenyora. Hauka yatsa iso. Emidji yahatru, ne mabavu yahatru, ngapvasauhao, heze taratibu za ndziya na mwenje, heze taratibu yahe le tumo, ne tourisme, ikao ngetulao ndziyani, harimwa muda utsudjuka hule yapvo. Ngarionao ukaya, tsa inu, wanazidjana 80 wabala ze projet, apvaha ine mndru ngudjo dimiliki emaesha yahahe. Apvo pvabulwa fazi ya pvili yaheze projet izo, ngilo ndziyani makati yanu. Apvo ngedjo mkiniha wake wendji yana 80 ile. Iyo nda ila un jeune un emploi. Ila kadjadjo djo hambishe namna ila harimwa siasa ya kampanyi, ifanyishihe hata ndo adjo renge yezi. Apvo nge apvo ngarionesa mbapvi. Sha ngaridjuwa ukaya odziro wahe parti ilo ne yezi, yo handzo djiwana harimwa ze poste za dhwamana. Emi haribati yoyo tsi ya ki CRC bahi, sha iyo ni parti ilo ne yezi, yo tso dandzo kana na mbwana pvo hari. Ngaridjo uhabilira mbe ze mbwana izo na msane zipvunguze mbapvi bo madhwamana wa CRC. Bo madhwamana wa daula, watsu bata ngapvo watsu wa CRC walo harimwa ze mana izo. Sha leo nashukulihe hakuu, harimwa mwendo usoni wahe ntsi yahatru. Hama nde hali ye falki, ikao imhuu wahe daula ya iho yayonesa na nde émergence, pvanu 2030. E kalima iyo ya émergence pvanu 2030, ilo tsi djimbo. Sha iyo programme. Programme ikao ngedjo kiri, ifanyishihe. Sha nge za mwana mdzima ndasi yatsange mbapvi. Tsange mtsango wahahe. Rawe utsi harimwa yezi, rami ulo harimwa yezi. Haukaya, ezidjo fanyishiha leo, kazina ufanyishiha mau. Apvo ika leo ritrandzia, riwaha lopitali, riwaha likoli, ribua société, riendjeza ye tourisme, apvo edjo hudja maudu ngudjo endjeza mbapvo djumwa pvala, sha kana hadisi. Iyo nde hali ntsi kabisa uha. Na rina ntsi le tolamo, la hutso dwa taha haraka. ndapvaha inu pia, wakati udzima. Haridjuwe ukaya wandru wandisa ngao ya mwando, wakaza ya pvili na ya raru, nge wandru wadjo waswili hwenda hule mbapvi. Ngaridjuwa ukaya ze ntsi zenda usoni za Ulaya, hata apvaha ngwatsingo ufanya progrès, amba ngapvo wandru wamake mbahili. Apvo ngamdjuwa ukaya si raka handisa leo, bila shaka, wake mahala hwindji yawe kao raha kahudja waswili. Upande wahaye ze ndzia, ntsodjamba mo hati, au lapva nenda Mahame, Mungu fango lera ndraru hwenda nne hata ntsanu. Sha karidjesa toma, ngaridjoka, ngaridjo heshelea. Ngaridjoka, kedjadjo kiri ze ntsi ya pia zahe Komori zipandisa uspoti. Apvo karitsi wa haraka kumba. Pvo nge, iyo nde namna ikao ndo rakandza riparane pvanu leo, ya ukaya ngaridjoka uharisha, hwenda harimwa ye mabavu yahatru, ha janibu mbili. Janibu ya handani, ngaridjo enda raonane ne mamilita wahatru. Riwaakhirishe ne leo yahe parti na ne maudu yahayo. E janibu ya pvili, ngaridjoka mabangweni. Ikao ngaridjo uwa ze nafasi, haina mndru yadje rihadisi. Pvadzima. Mndru djo kange ngure mweyezi ngudjo djwa hudja, au kaisha ritowa tsi hwenda ramani na mndru. Pvanu ngaridjo djo ushindana siasa. Mndru lo harimwa yezi na mndru tsi harimwa yezi utsina kaomana. Au kaya siasa, leo riandzao, nde mashindano ya ulekeza. Sha tsi mashindano ya umenya. Tsi mashindano ya ubondhilana. Iyo nde muhimu ikao rimparana pvanu. Le fumvu langu la mwando nda ilo, ndo ubuwa mndrongo, au monesa na ujimlifu wahe namna ikao ndo randzo ravance, upande wahe parti, haswa, apvo ngamdjo rantsiza wanama wadunga pvanu, waendjeze mbapvi ze fikira zao tsena. Assalamu alaikum. Sa tafadhali, wanama compléter, président. Ngamdjonesa mfano wapvi harimwa zinu raisi yaka uzonesa pvanu, ya humdjifahari wahe mwe daula wahatru. Na nezi, ikao, ndo idiyo harimwa ntsi yahatru apvaha inu. Urenge mfano, zo mwisho harimwa dunia sontsi pia ngarambuwao, ya ukaya rangu ye crise ya huwa dunu ndjia, ze ntsi pia zilala hamba. Apvo Komori kelelo kiri ke épargné, harimwa ze ntsi na apvo ze ntsi zilo na mapesa, na mataka, na elimu, na manufaa, wataabihao, epvo tsuze Komori hata ibiri tsusofa. Sha wadja uritanabahisha, ritowe entsi ndo mashiyo ya ukaya, sontsi pia toka Ulaya, mafura ya gari, yao yahe yapanda. Amtsoba Ulaya iho, wamiza French iho, kwatsi pia. Yapvo keteke Komori kidjabidi yahe. She sirikali ifanya hena namna yofanya, ritsi waswili yapvo. Ani, zike hasara zahao, wasiporte, uka ngodjo ke maesha Komori katsi mambo. Wadja ngodjo ke ntsi, ntsole rila oleo, ya mo Onicor. Ika uhale dola ntsole ya kundzi. Leo yo Onicor, wene ila ntsole ya parfum, yo ila hale. E qualité kama yo. Ngamdjo ke le shirika ilo leo, ngibidi daula i subventionné, iwatowe mapesa iwanike. Ili ila hasara, wadjo ila, yo ndi shirika lienshi. Yo, karina udjo ka wa Komori. Eke huni wa mweze ngwezo ke zitsangwa. Yo sawa sawa na université, mdjo ka rilawa de zikumi na zitsanu, sezi hizi nane, za droit. Abe makangani yo sirikali arwao. Harimwa wakati ke wana traverse crise ya dunia. Yapvo izo karina udjo uzika kazi cha wiza nini? Au raza makazi ralwa, au kaya zamishi ya pvanu kaya ye fonctionnement yahe daula uyo ya mshahara. Enamna ya maha 47. Ambisere paro kana mezi maha miraru, harimwa ezi ya Ikililu, ndo rakana stabilité ya continuité ya paiement. Ikao, ngaridjo utsena ke mapesa yayo, yo nde certainté économique. Yo muda upviri, hadi redjea mwa arrière. Apvaha ndo na maha mitsanu yadunga. Ndo na paiement régulier ya ma fonctionnaire. Maha sita, marahaba mendji. Kedja paro djiri, tsoka zikaya wakati Ikililu, naridjuwe sibabu. Hapvaha, tsi certainté économique, sha izo nde ze mali zindjo Komori, nde za sarifulwa hata ikesa eni, e régularité de salaire, imaîtrisewa ni sirikali ya Komori. Wandru zamani ukaya ndzo rike na continuité de l'État, ili emeudu, eka ezi roha, edjo hudja, ezafanyishiha zike zo haki. Wana ma journaliste, ngamdjo ka rangu emwaha daula yatawala, ba yaka habili assises. Izo mali zaka urumishiha. Rina ma référendum, rina ma élections générales, za présidentielle, ma gouverneur. Ridja ma élections za ma députés. Bahi bengwa voti za mera, Komori, pake misutu, ani zila urne. Neza muzila paka zilwa msaada. Kwa djaba zima ndiko urumishiha. Bahi, rangu 2016, 17, hudja. Emikontsi piya ya daula yapangwa, e sirikali. Ne ze swarafa zaka urumishiha hapvo, harumwa ntshaguzi, harumwa mipango, izo piya zikaula wa mantsi ya Komori. Yapvo ribalighi, apvo rasa rosa ukaya, riroha, mkaka rodjo kartsu voti mpaka rinde msaada, ngedjerese voti, ya mantsi yatru. Apvo ripvuwa pa. Yapvo, yo mongoni mwe mishindzi. Na ukana rodjo hidharau, parce que iyo, ngena sa ukaya rihundru balighifu, ridjitenge, ani, ngari huwao, ngarangu hao. Uka kantsi kena ndo ku décider no ngifanya. Hauka ngelinda ukena wili, eshahula, eshonikiwa. Ngwanikiwa nge wali ndziani, apvo ngasidiwe. Bahi izo mongoni mwe ze ngayo ikao, e sirikali yahatru, atrendewa ni mheshimiwa Al-Imam Azali Assoumani, ikao ze ngayo izo zaripvuwa. Apvo kartsu hamba ka izo zitosho, e Komori. Ashe, kazijatosha. Sha izo ndo shukuriya, alhamdulillah, bazi laba kazitsi, ngarambo ngarandzo zimba djina. Ili nyunga nezo raisi yakaza pvanu zahusu ze ndziya. Ya ukaya, inu ndziya yevumbwa, yo, ya heba vuya hao ya mahame. Lelo ukaya, pvanu tsi ndo ukaya ze ndziya pvanu zifanyiwao. Ngazifanyiwao ha undru. Ukaya, wana ma journaliste, ngamshindo ukaya, e pare ya mahame, ile itrilwa baada e pare yetru Itsandaya, kama shiriyao. Itsandaya tsi nde itrilwa, e pare yandisa rond-point kule, ya Bahani, ya siya pvo ziraruni za Ntsudjini na Badiamadji, e pare tsi nde itrilwa, nge ya mahame kautrilwa. Mahame 2015. 2015. Apvo 2015 na 2016, e pare ipvuha. Pendant la campagne ya 2016, e pare iyo ipvuha. Apvo, e mana ikao leo, tsi ketsi mongoni mwe ze pare za programme wa, c'est parce que ifanyiwa ka, yo ise fanyishiha. Be ngwe be fanyiwa, bo ngwe pvendza, wanu angalie zilo makhtutu. Eza pvuha hale. Apvo nge wo mfano, ukaya pvanu, tsi ndo ka pare fanyiwa, ngarombo mbu ukaya pare Mitsamihuli mwa ipvendza. Ngidjo menyesha amini ukaya, ushashi, bilirenge maha 15 rangu. Apvo izo, yo nde qualité ya hesha hindru shifanyiwao. Apvo nge, ili ntsi monopoliser mrongoo. Ukaya, lazima rambe ukaya, ngapvo zindji zatsufanyishiha. Yo nde mana rahabiliyo, e maraya ya Komori. Nani opinion, opposition. Ka pvanu ho, wahamba iso henda, apvanu kadjamenya. Apvanu ongoza warumao. Kwa wanu wamba iso henda ne sokiri, yo wadjibu, na yo haki hatru zipvere zidjuwe. Zambishe djo urekelea. Sha hula pviza. Na humenya zafanyiwa, yo ndo kamkatsulekeza. Hula pviza, watawala, hula pviza, zila plasi kaundo, hena mdzima, ino mbiyo ya itsahe, yo katsulekeza, yo nge menyao, nge menyao entsi, nge menyao suraya, nge menyao hata ila place, udhwamana wa daula, au udhwamana wa opposition ikao, uno mbiyo ino itsahe. Apvo nge amdu kaza, ikao mwana amdu ko complète, amdu zambishia, wassalamu alaikum. Ngamdjo redjeyi hau wonesano, namna emwahe daula yalo na umakinifu mwema, yaonao ihwendao, edira yahe itsuweha. Haukaya hazingiziwa ni wandru ikao usiku wa leo nguwaamini, harudi ngwaungangao ndro enamna yastahiki. Ikao ndo namna ye yandzao, namna ye yaonao, hama nde président de l'Assemblée, enamna ikao hahimisa emadéputé ngwafanyo ze hazi zahao, enamna ikao ndo président yandza, yahutadjia. Hama ndo angalia directeur de cabinet. Directeur de cabinet ulo yapvo leo, Daniel Ali Badar. Ikao ho ne idjana yalo nuwo, ne daraja ya kielimu yahahe, ne taratibu yahe yadungana no wanadamu. Hadja na namna nyumeni ikao haina député wandzo mwone, na coordinateur wandzo mwone, ni raia wandzo mwone, kapvatsi udjiro, ngudjo habadili mahadisi yahahe ndene wandru wontsi pia ndene wakazi. Apvo bila shaka, iyo sura ikao ibuha ndro. Djana kedjaka bale lihani ya sivuri, sha leo yendjeza zaidi. Ona. Haonana ne magouverneur, hama Bibi Farwat, ikao ngwamshangiriao raisi wahe daula ha hupanga e politique yahe ntsi. Apvo bila shaka, ika mndru ngena wandru wa manda wao, idje icomposer équipe yahe gouvernement, apvo lazima zifaliki zo henda haraka, zo wona hule, zo utantsa uwa haraka, zione hulo hwema no hui. Iyo nde namna ikao ndo raisi, leo ze ndrongoo zahe zipvenuhao ndro, zitsona shaka, ha ukaya wakati unu, ngena équipe ikao ngizo solide. Mfikiri hama mndru hama directeur de cabinet, wo hakawonesa le picha la ho unaidjana, uka leo raisi wahe daula, nguniko unaidjana e place yahao, namna stahiki. Hama ndapvo ko leo wandru washe hawanika ze place zahao, apvo ze daraja pia za kibinadamu, nguzirumio. Ngurumio ra ilmu, ze daraja ya kimaha, yatsanganya wontsi pia, apvo bila shaka, ze ndrongoo ngazidjoka na nafasi ya udjua évoluer, ha namna ndjema. Wala, eka rendjia nono ndro, ngarelewao ndro kaya, e 15 ans ya tournante, yapvira. Apvo leo ngapvo gao kula pulwa na nde université. Ikao yo nde yatsongeze mwana mkomori yatso uruha hapvo ndze pia, sha yana wanu wa usomea. Apvo leo, baada ya upande wa msomo wafanyishiha, nde mana leo yadjua ya pvauso upande wa hunono, kaizo mwangoni mwezi adunga apvo tsena. Litumu kalitsu rwa dingoni, haswa nde lahe ledima. Ledima, iliyo ndo adjimilike shahula. Ze CRDE zitrilwa ndziani ha namna ya tuma mpaka. Ze ndzia za hwenda harimwa emahala he letumo la shahula, wakati rilo no unu, ngizo harimwa mitwala ya yenda dju. Apvo mkomori kadjimilikishe shahula, amedjimilikisha unono, no msomo, apvo ndo ridjo hamba ka ngaripvwa unga. Apvo izo nda zila bila, ramba ukaya raia mkomori, au militant wa CRC. Leo militant wa CRC, utsike na uhara, hwamba, zinu ngo izo zontsi pia ka izo tsi ndrongoo ikao ngaritungao, zitsi ndrongoo ikao ngarivumizao, bahi, sha izo ndrongoo pvoko ngarambao ndrongoo zarendesha. Unge apvo, tsukandza ni préciser mbapvi iyo, ha ile namna ikao ndo encadrement iliyo, ukaribu no ye jumba la rais, ikao ndo wafanyao ze hazi zahe ha umumbisa, ili e raia mkomori, yatsike nadjo kauzi hutadjia hata mbi. Salam alaikum. Kiringo se. Apvo rifanye tu. Ko Turquie, Fatihu FM. Ko mrambia pvanu ndrongoo zindji za maendeleo, sha mduwaza husu ulozi. Urono kaya wo ha jumba la Sri Lanka, na nyumba shenda za memidji ya Komori. Rangu ya Azali, ya Sambi, samahani, udja Ikililu, udja mwandoni wa Azali, shirika lilo liko ufanya hazi, plus ya wanadamu 3000 personnes wakaondro hazi. Shirika lilo liko ufanya hazi midjini, na harumwa pia, apvahani shirika lilo lihibu, liminyiha, dje dingoni, wandru hazi pia kwa wasi, wandru 11 dolo yapvo, émergence nyo ndahu, na mrambi akanga émergence, mrambi émergence ye yapvo. Le djumba walivumbua la hulozi, ye makati yanu, ngilo ndziani ngalipangwao. Ndjo hambia londro, hauka ye projet de loi iyo, ipvehwa à l'Assemblée, ika harimwa ye commission hangu mi nakayi président. Wakati rilo no unu, pvala lila djumba, lila tsi la sirikali, ila privé. Pvala waka uba ila tsi nde ze sirikali zapvira. Wala nde ma privé wahe, wala wa pvondze waka hunu. He namna tabu wahundrana nizo pvondze, sha tsi nda hundani. Makati rilo no yanu, ye, le shirika lila lisa lio nationalisewa, ilo la Shikomoro. Apvaha ngapvo négociations zifanyishihao, na wandru wadjine, wadjo walirenge. Walendese. Zinu ngozi sa zitrilwa ndziani, ye makati yanu ngazi hudumlwao. Sha ngodjo ka wakati wendji wapvira. Apvo ndrongoo zindji zimenyeha, contrat zindji zika ulazimu zitrilwa ndziani. Apvo ika ulazimu wandru wahadisi ndawo na la ma actionnaires wakaya, nge wandru wadjadje wadjo wali nationaliser, wadjo wakubaliana ne ma preneurs wandru wadjine wa nyumeni, nge djo twa ndziani. Makati yanu, le swala ilo ngilo harimwa mtwalaya wa daraja za hadju. Bayi ma preneurs wesangwa. Wapvo ma Marocains na ma Égyptiens, ikao ndo wadjo ka wayirenga basi. Mimi upande wahangu. Samahani, mwanama. Ndiri rekebeshe mwanama, ukaba namba zivizira rwaka hazini, ashisi hali. Ni shirika lifikiri, lika upangwa lidje likae na hazi zivizira. Shibia ndo namna kambishia. Shile shirika li, baada lapangwa, lika harimwa ese. Wakana djana wakahula. Kotsi wendji. Shama djana mararu. Voilà, udjo shia mzivizira ru, udjo fikiri wandru waka mahazini waka uroha. Tsi nde hali iyo. Ni shirika lifikiri liwasulia. Hama mzivizira ru, shama na mzambishi hapvanu. Yetuje dingoni hama na maza zelezia. Kama wapvendza hapvana rile tama. Uka, uluka kana shirika la kandza lika kidjeni. Asina bahati like la daula. Ha, apvo ndo manguka, kama wapvendze, zindza twandziani, zindza mwasudisha. Wala shaka ulikule, ele shirika. Namna yaka lapangiha, lika liko pangiha uka 80% ya production ihuzwa pvondze. 20% nde ihuzwa hundani. E 80% ya lazimu ihuzwa pvondze, inde bloquewa ne Union Européenne. Haukaya, waziya ukaya, ngapvo meli zindji pvondze, zilowao, zibalao pavillon comorien. Apvo karina droit ndara uze pvondze pvanu. Sha wo mana kofanya izo ende. Wakandza profiter, ze contrat wakanayo, wakaulowa harimwa ye bahari yahatru. Watsidjoroha. Donc, au lieu 80% yo kedjaka udjwa henda huzwa pvondze, apvo lishirika lo docteur. Yo nde mana la kule. Yo namna yo. Sha ila tsi problème yindji, katsi ndayi. Ila 20% ya hantsi weke hunu masiwani. Kedjaka hundra pvanu ya kulewa. Donc, apvo financièrement, kedjaka ute. Ilo nde sharti, harimwa ze dossier rahundrana nizo, ne ze enquête rafanya, rahundrana niyo, yatsongeza shirika lila latsongeza ule. Apvo bila shaka, holiho nde zaone, ne zizingiri zakaya, apvo karina dwa utuba harimwa ngamama nda yeze naliya. Apvo ngapvo doka mipango mindru djine, idjo utwaliwa, ha namna ikao le shirika lidjo dwa hini. Mimi ngami harumwa namna mwaonesa upande wahe coordination, bimaana nyinyi ma collègues, ma coordinateur. Ma coordinateurs wa recherche universitaire ukaya apvasa ngamdibao sur le terrain, ngamparao ema militants, ba mfanya zindji, ba nganyazo hamba, mtsinyamize ma militants wahe CRC, mtsinyamize ha ukaya ezi, e bilan ngiyo ndjema. Hama kamwe nadzangalie, e baba no risarinjia en pré-campagne ya 2024, msamu i lancé pvanu, Iyo suala la handani, suala la pvili, ngamina harara nanyi, hauka ngamtsuhamba ukaya coordination ya CRC, coordination régionale ya CRC, na wo ze tabuithi rilo nizo, ngamwandzao msundzusiwa harumwa ze dhwamana za yo coordination iyo. Nganyidje, ngamdjoshinda mrésister. Ngamdjoshinda mrésister ne nini? Pvanu inu tsi stratégie ya uka CRC, nitsahe muidiviser, muidiviser, weka ya kapvatsi opposition, ilo sur le terrain, ilo ibate utambu, yapvo ndo kamdjidiviser, mke hama ngammanao na pvala kamtsumana, ili mdjo urenge terrain hanyu she. Mana izo ndizo mwafanya. Tsambaza wandru wontsi pia, wala wendeza wo Ulaya, wala walo hunu wa makawakibu. Yaani, mtrentsi harumwa mharibati, mrenge terrain hanyu she. Tsikandza mke wadhwihi harumwa le suala hili. Upande wahe ze voti za 2024. Mwonesa pvanu upande wahe ze ndzia, monsieur le député, monsieur le président. Zo kweli, zindji zifanyishiha, zahusu ye mapare, sha zindji tsena wadjau harumwa ye mapare kazidjafanyishiha. Naam. Uzamba ya. Est-ce que ngapvo logique ya ukaya 2024, Raisi Azali, arudi tsena yakundana na usubuti, uka candidat 2024, eka kadjashinda harumwa ye mapare mendji yabaki. Yashinda au moins, rado hamba ukaya au moins ye 80%, hau ye 90%, hafanya. Yadjoka candidat pvo. Est-ce que ngapvo logique na usubuti waka ye candidat yahe ke recevable, ozo mema, Naam. Ngadjo djibu maswali. Pvala ye ezi yotoka en campagne, daima. Harumwa ye mandat, ye ezi yotoka harumwa campagne daima. Pvo nge pvanu raha karitsu faliki vote, sha ngaritsu ngo fanya ye devoir ya yezi. Yezi, ndo fanya no hamba. Ini zo rifanya pvanu leo. Sha kandreka undjari buwe campagne, au pré-campagne, sha ngarifanya we devoir yahe ulo na yezi. Si nde rilo na yezi leo, ngarambao izo rafanya. Haukaya ye Facebook, yaho waremao, au wamenyao, harumwa Facebook ngwao wendji, pvanu ika lazima turike wakaidi ndo hamba pvanu. Inga tsi ngodjo rilekeza rifanye, rilekeze mahala hwindji hatsuka ya hata. Watsodja mndru ake na mvu yatsodo amba kamdjafanya hata ndrongoo, na pvo rifanye. Nge apvo raisi kudjamba. Nge si yariruma. Karitsushinda razamba, rashindana no wambo zindrabo. Orambo lona kweli zo hamba. Apvo kana uridumbiza, au yamba pvanyitsi hinu. Apvo nge pvanu ngaritsu ngo ufanya ye hazi yahe pouvoir, sha tsi pré-campagne. Upande waho ka e raisi ngudjo henda, wo candidat naturel. Candidat? Naturel. Naturel. Candidat naturel. Candidat naturel. Kapvatsi taratibu. C'est-à-dire kamtsina wa pvili, kamtsina wa raru. Kapvatsi. Ndaye haye. Ndaye haye. Hunu hatru. Tsudo ngondo dine sha hanu harumwa ye parti ndaye basi. Le suala waluzisa. Lahe, e pvanu ni ma coordinateur, kamtsutola, au kamna kautola, au kapvatsi, amtukani sha hadja ngashendao. Izo ndjo hamba. Eni djo amba nge mala kamnuki uze ndrabo. Eni djo amba nge harumwa place kana huna mndru ya mdise, wo ze ndrabo izo. Apvo nge si karina ushanga, hauka si ngasina rirendao, na pvwani ulo narendao, yetso ndo rendo. Eni ulo narendao, yetso ndo rendo. Eni ulo nayambao, wadjao, harema. Mwezi karina uka wahara, upande uwo. Wadjo ka usiku wadjo uroha. Ekutsudjwa leo, katsudjwa mau, dwa undru shao. Sha si karitsi wahara upande uwo. Si ngasi wa service yahe parti. Ne mhuu wahe daula. Ngarirumishiha wapvaha. Be nge karitsi ma coordinateur sha ngarirumishiha. Hauka si wandru wa siasa. Salama. Upande wahe mapare, liswala la. Upande wahe mapare pvanu amba kaya, est-ce que ngapvo logique, uka candidat blo, eka undje mapare kadjandjia. Ba mi na tamaa ukaya, ene mne barnamaji ya daula yamba wone yafanya. Awana mama juvara tsambe ke ze pare za Ndzuwani zabaki ze ntsasha. Wanu mara ulu pare zindji zabaki Ngazidja. Na pvo juzi harumwa ye compte rendu yahe Conseil des ministres, ambe se de pare, lamba kadja hula na budget immédiat, ndo de la Mbankuu udja Bahani. Udjabahani. Mtsamihuli Udjabahani. Ani, Mtsamihuli. Ona Mahame, Udjabahani. Udele pare na tsibungulwa na budget. She mabari ya dunga, ya rangula Dimani, wenda Mbadjini. Rangula Hambu, wenda Mbadjini. Ya rangula na budget. Ni ya Hembude. Ni ya Hembude. Ono. Donc, apvo ngapvo, amna tama ukaya, waswili 2024, kwa windji. Et 80% mwa iyo ngatu waswili. Amo mito ala indi yo, ane za bungulwa. Ya harara, kartsina harara. Voilà, uko suala la Ndzuwani. Ndzuwani, mabare. Bavu kuu lahe masiwa kamili, ude ni Makeni. Ukalja komelo hata, haka daishi sirikali wa kitamuka na ndio de, bavu kuu, so. Wilo tse de la baki. Wilo de la baki. Voilà, très bien. Apvo kama shoka hama isiwa sha kamili, abaka bavu dzima. Wede mana bokaya, wanu mana baki mabare mendji, si Ngazidja. Apvo mfikiri ukaya, ilo la Nyimakele, na litsanga yaona lini la Mahame. Au bout de 2 ans, mfikiri ukaya, una mtwalaa na budget, yonso ne kayi ngeduka ya, ngeduka ndzima. Ça sera pas un fardeau ? Non. Non. Surtout pas. Salam alaikum. Wa salam. Bien, Abdel Fattah, udhwamana jimla wahe le gazeti la Mbao Mdjali. Gazeti ikao mtukufu Hamadi Djou wakauzamba apvo, owakomori ngwadjo uzisoma Shifarantsa, ngwadjo uzisoma he lugha ya ufahari yawo, Shikomori. Maelezo mema, maelezo maraji, maelezo yadja ha ufaswaha. Apvo nge pvatsu ngaridjo usanya rike harumwa adabu ya ukaya ritsirohe harumwa ila kadri ikao ngwaripangiyani. Shukura, bahati mbi karina udjo shukuru ya ukaya ngasina hanyo hanyu, ngasina mashishiyo ya maraya. Apvo nge shukura yo ketsu redjeyi, sha ngedjo redjeyi ya ukaya urumwa ndrongoo zawo, unango Komori. Konferansi inu idja wakati wa stahiki yako. Na no ifikiri ya ufikiri ndo. Ohambisa harumwa le suala la ankiba. Sa uparo wa Komori, ulu pare ma militants au miongoni mwa wema wahe makalima hao. Haku, haku. Owa Komori ulinda usahilifu haku wa maesha harumwa mwezi unu, haswa tanda ila garantie ya 5 milliards ya mboitolo, ikao, simba wa za matangazo haina mndru ngwambo, izo aelewa, wala wamba mapesa atolwa, Modeki haripara pvanu hamba pvatolwa garantie, sha kapvadjatolwa mapesa. Ze mbawa za matangazo, za mandzishi, za télé, ne ze radio, kapvatsi mndru wa nguzilunga na mwe mwananya. Mpaka leo, tsi mubili kabla mdje harumwa ntsu mwera mabwani, e mudiri wa mdhukuru yapvo haripara Golden Tulip, haonesa usahilifu udjo kaya, ikao mpaka leo, owakomori kwatsu wona, kwatsu hisi, na uaminifu wa hawatsawo. Eba madama inde janibu yendesa uyezi. Ngudjo ambiwa Komori ndazipvi, ne pvama wa mwanikano mpaka leo yatsindzia. Ule upande wa kiankiba, mtsudjuwe kanendelele suala la siasa, au ye karidjibu ndo randzi. Ngamfikiri ukaya mwanama huzamba mbuka pvanu, directeur cabinet hazamba, nana waziri wahe ankiba. Hazionesa, ziona ma conférence mazikao. Nana ze amri hazitia, ndjandziani, za arrêté ministériel ikao ya kofiti ze bei, uli ze mwenye ze ndzia, za usahisha bei, ze azma serikali yarenga, arenge. Nana hifadhwi ya serikali, haitria ndziani, ili ze ndrongoo zo zistehilwa. Apvo ngamfikiri ukaya, mema lo na sûreté, amtsodjo mpano ya shereo. Shereo, shereo django ze bei kawaida. Apvo mkana udjo namba uka rika tsengo za badili, mapesa kadjaroha. Uka kabla ya mapesa yadjaroha, rika udjuwe maba wena mna kahufa. Kilo 300. Ele ngora ninga. Ani apvo nge nizo na maka na dwamba, eza tsu badili, neza badili. Pvono shereo, shereje ya harumwa ze bei kawaida. Yapvo mkuweleka ze mali. Nitsi tajiri, sha mnu kaharoha. Ile nukta ya mwando. Nukta ya pvili ni heze bei, pvanu. Eke mkomori sontsi pia hani mkadjarenge suala linu. Ere uhulo, ere uhuzo, ere ushangiriyo. Rawana pvadzima, sha ramba inu affaire ya sirikali, zo ndrabo, kanu kudjoshinda. Mi tsidjeni ka ukamisa na paro hula ndrovi, mimi. Na kumhadjana yeke, uwade ule ule undjia, tsi wala marendi, samba tsina hula ndrovi tsena. Sontsi pia inu tona pvana ula, ya wale tini. Ani, mfano, Apvo nge zinu bei za fixewa, za mafura ikao ngamtsanganyo mi nanyu kaya, wallah, hata ze bei za fixewa, zo tsi rahisi. Zo tsi rahisi, zo kweli. Sha hostehilwa, wo ndo ambao yo ghali. Uka eka ramba litiri mafura ike 200, yo tsi rahisi. Sha ira yeho usubuti ya mwandzo uze 300. Ha? Non, ala kulli hali, apvo ro exagérer. Apvo nge zinu ze sikira fikira wa sana. Sha pvatsu si maranya rihulao. Na wala ruhulizao pvatsu, ngari wavukishao. Antsu kupungwe mwanama, ntsu mtama tabu, ehe. Ibakia hunyonye. Marahaba. Ngalio na suala mtiti ya baki upande wa siasa. Ibaki na lera ntsashi. Nuka ponde professeur. Lera ntsashi na utungizi mwezi, mwaka wa dialogue. Taifa, insi dina na tafsiri sa ine, amwangalifu ufanya, eka dialogue, eka monologue, amwangalifu endelea. Izo Wakomori walindao, nde marunda. Ngapvo suala ikao ngalizunguliyao mbali hakuu, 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 hakuu. Harumwa ze nukta zahe marunda, zinu ambao recommandation ni makaondesa, na ndo ukaya, e madéputé watsanu, walazimu wendjeziwa, harumwa she isiwa sha Ngazidja. Zihisa ziforoha, au zihisa zitsambaliya harumwa watrangazadji ikao ngwendao ho mbani ha shetwani, au rambe ndo mona hele tini, ya ukaya ezala wa harumwa recommandation, ya uka bavu fulani na fulani. Mfano, watsambali washili ne imani, ikao udjuwa haki, ikao ngwa tsi haki, tsi haki. Almuradi, handzani be mwono mwono, izo rutsodo djombe ni wakitrangazadji, ndo warambiyao, mdzima, miongoni mwa mawaziri ngwambiyo sirikali yokaya, eka le bavu lahangu kadjendjeziwa madama lo listahiki, nande la mitsanu limbule, ni miongoni mwa wadjuhungu we sirikali inu. Ebe zidjo urumishiha ndizo sirikali watsindza, hau ba ngamdjo uriye bwana uwe atsidjo nda zahe. Pvadjo kaumani horenda wamani na mimi mwana manono ya zibe midi ya kwa ushashu ya himamba. Ema ilezo nga unani, ridjo andza rambe zindji sha ngasi waha. Ama suala. Naam, ema journaliste udjiba hunda. Yo, na pvo yo nde mana ramba mabwani ma journaliste. Mwambe, ili wandru walamuhe, wandru wadjo hundra madjawabu ya ho kweli. E suala yahe madéputé, ramba o découpage, ikantsi ha wadhwihi. Pvanu e dialogue, hama nde namna baishwa huzidute, e dialogue namna kawenda, ndo uka wandru wakayapvo, harumwa ze janibu pia zanda za pangishiha za kawaendese dialogue, wakaubadiliana fikira. Donc, ho mwisoni, wandru wakaubaya, wahisa na ukana, e découpage ngendo yakena madéputé 33. La shaka, ngapvo wandru ko wadjo handza wakena madéputé waili hata wararu. Sha pvanu suala iliyo, tsi ndo uka le bavu lahatru lo kuu istahiki likena madéputé wendji. Pvala umhanyiso ula, ukauhanyisiha ho wandru wavotiyo. Na iyo si udjitrompe hakuu. Électorat yahe le bavu, yo nde ipvenuwao e adadi ya madéputé lazimu wakenao. Zo kweli le bavu lo kuu, she wavotiyo washasha, ka wavotiyo ndo wandzihwa. Wala wadjitekeleza wenda wandziha, uka sisi nde ridjo ka uvoti, wao ndo wawaziwao ukana, wandru wanu she sabulo sho shinge stahikiyo, wakena madéputé waili, hau mdzima, hau wararu. Apvo nge le bavu kuu ikao kwadjadjitayarisha, kwadjadjitekeleza wenda wandziha, kwana udjo unikwa madéputé wendji hasibabu ka wo lo kuu, sha ngwadjo unikiwa selon électorat yahe le bavu ilo. Iyo nde mana uka nga madéputé, nga mabavu uka wandru wadjo, harumwa ze place, wandru wadjo stahiki kena maili, madéputé maili, hau madéputé wararu. Badi wo wadjandziha washashi. Wavoteo washashi, wadjitekeleze ha windji, ili hosoni wadjo hundre bahati iyo, wahundre madéputé wastahiki uliho nde adadi ya wandru harumwa le bavu. Assalamu alaikum. Bye. Bye. Bon, hata yapvo ngari tosaoni, ngamboshilani marahaba mwa shughuli ya mhadja. Yakantsi razungumza pvadzima, na ho mnikani ahadi ya ukaya, inu ngedjo udungiya mara zindji. mahadisi ya mada yanu. Ukaya, Hamada hali randiso zamba, ritso dwamba no daza, leo ngaridjoka hamba no renda. Na au rerenda na hwamba. Ukaza ngo zo mbili ngandzo zidungane. Ngiyawo, yo nde namna ikao ngaritimiziyo mahadisi yatru ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu, mbabariki na point de presse, yirende conférence de presse. Sha sisi nge mtashanga iyo.